Ntawm cov roob no los hlo rau lub roob no na, mas muaj ib zaj dab neeg neej neeg zoo kawg nkaus li. Nim no thaum ntxov mas Suav thiab Zij Pees Tsoob Yab Ntaus Cuam mas tuaj poob rau ntawm ob lub roob no na. Mas tim lub roob no mas muaj ib lub qhov tsua nyob pem lub kws tshwm nplig sab nraum toj hov nyuag. Suav thiab Zij Pees Ntaus Cuam mas tua yom ceeb kawg nkaus. Ib co nyob ntawm lub roob ntse ntse no tua hla hlo rau tim no. Ib co foob ib co mas tuag ntau tsis yog phem. Xyoo 1970 hab 86 7 ntu ko mas lawv tseem mus nrhiav tau taub hau Hmoob los ua tshuaj. Tsoob Yab Zij Pees ntaus mas ntaus ntxov los los nim no lub teb chaws no mas muaj ib zaj dab neeg tseem nyob. Zaj roob zaj hav no mas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ntawm no mas nws tsis txiv xeeb ib nkawm pov roob zoo zoo nkauj li no, ib lub tib ib lub tib ib lub saum roob no los kawg nkaus rau nram no. Nej leej twg yuav saib mem toj mas yuav saib hov ntawm no. Mas zaum no mem toj yuav los xaus rau hov twg mas tsis tau paub. Yog leej twg xav paub mas mam li xa xov tooj hab ntaus teem tuaj kuv mam qhia rau nws na. Zaj roob no los nkaus tim no los xaus kiag rau hauv no kawg nkaus. Zaj no luag lees saum roob no los kiag hauv no los xaus rau hauv no lawm thiab. Mas tsis paub saib nyob hauv no yuav nyob hov twg thiaj zoo ne. Mas kwv tij neej tsa leej twg nyiam xa xov tooj tuaj kuv mam qhia rau nws na. Ntsib dua niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg lwm zaj zoo tshaj mus lawm yav tom ntej. Nyob zoo nej na.